Сӗнтӗрвӑрри хулинчи пӗрремӗш гимназине йӗркеленӗренпе 200 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Сумлӑ уявпа унта ӗҫлекенсемпе вӗренекенсене Михаил Игнатьев саламларӗ. Икӗ ӗмӗр тапакан пӗлӳ ҫӑлкуҫӗн историйӗ пуян. 1818 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрринчи чиркӳ ҫумӗнче училище уҫнӑ. Унтанпа ҫак вӗренӳ учреждени ятне пӗрре мар улӑштарнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ӗҫ шкулӗ те, пуҫламӑш аслӑ училище те пулнӑ. 1934 ҫултанпа пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул шутланнӑ. 2000-мӗшӗнчен вӑл гимнази, ултӑ ҫул каялла вӗренӳ учрежденин хушма ҫуртне тунӑ, пӗлтӗр вара кӗҫӗн классем вӗренекен ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 160 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Зданисем сивӗччӗ, тӗттӗмччӗ. Апат ҫиме эпир ҫак основной зданине илсе килеттӗмӗрччӗ. Мастерскойсем урӑх ҫӗртре пулнӑ. Ҫӗнӗ здани уҫнӑ хыҫҫӑн классем пысӑк, ӑшӑ. Здани анчах мар теперь ҫӗнӗ, методикӑсем те ҫӗннисем, технологисем те ҫӗннисем тӑрӑшатпӑр эпир кӗртмешкӗн вӗренӳ ӗҫне. Вӗренӳ ӗҫӗ пирӗн ҫӳлти шайра те шутлатпӑр эпир. Халӗ гимназире 500 ытла ача пӗлӳ илет. Кунта тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫав шутра финанс урокӗсене вӗрентесси, мини-футболла вылясси. Ҫавӑн пекех робототехника, шахмат вӑййин кружокӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Уява килнӗ хӑнасене шкул историйӗпе паллаштарчӗҫ тата кунта вӗренсе тухнӑ паллӑ ҫынсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Вӗсем Андрей Эшпай композитор, Леонид Серебренников контр-адмирал, пӗрремӗш чӑваш летчикӗ Иван Скворцов, Алексей Хохлов авиаконструктор. Республика Пуҫлӑхӗ вӗренӳ тытӑмне аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн пӗрремӗш гимназие Хисеп хучӗпе чысларӗ. Вӗрентекенсене те наградӑсем парса хавхалантарчӗ.